les 2 ou 3 variétés de riz qu'on a l'habitude de consommer en Europe. Le basmati, le riz blanc, certains connaissent le riz rouge ou le riz sauvage. Mais ce qu'il faut savoir, c'est que dans le monde, et notamment en Asie, il y a une quantité très impressionnante de variétés de riz. Il y a du riz violet, il y a du riz jaune, il y a du riz noir, il y a du riz petit poussin. On a été contacté donc par Zendao il y a quelques mois sur les conseils de Solidarmonde. Alors, ce qu'il faut savoir, c'est que Zendao travaille à monter tout un projet de développement au Laos depuis plusieurs années. Et donc, il nous a contacté pour savoir si on ne pouvait pas, si on ne serait pas intéressé par commercialiser ces produits à une échelle un peu plus importante. On va aller visiter une organisation de producteurs qui est en cours de formalisation, d'organisation. On va identifier, on va essayer de voir si elle est capable d'être certifiée par FLO d'ici le mois de février. Et si c'est le cas, on pourra mettre sur le marché un riz particulier, un riz qui pousse que dans cette région, qui s'appelle riz petit poussin. Chez Etikable, on prend le temps d'aller au moins une fois par an, si ce n'est 2, rencontrer les producteurs avec lesquels on travaille et bien comprendre comment ils sont organisés, quels sont les problèmes qu'ils rencontrent et comment la collaboration avec Etikable peut faire évoluer la problématique dans laquelle ils sont chez eux dans la vie de tous les jours. Le commerce équitable, c'est une façon de faire du commerce qui rapproche le consommateur du producteur. De cette façon, le consommateur souhaite connaître l'origine du produit qu'il achète et il souhaite payer un petit peu plus cher le produit pour pouvoir favoriser, améliorer les conditions de vie des gens auxquels il achète ses produits. Le prix équitable est donc calculé par rapport à un coût de revient et à ce prix du produit, on rajoute une prime équitable. La prime, elle est destinée à l'ensemble du village pour une utilisation collective. Et l'utilisation de cette prime, c'est les producteurs eux-mêmes qui décident comment ils vont l'utiliser. On ne connaît pas encore le système association ou groupement. Ici, on a le village. Donc maintenant, il faut vraiment installer un système qui est une sorte d'association des producteurs avec un système démocratique. On va faire une association mais ouverte. Parce que comme ça, les autres, quand ils comprennent bien, ils entrent et on bloque personne. Donc, il n'y a pas de discrimination. Lex 2 Lex 9 Lex 1 Lex 5 Lex 7 Lexi. Je suis content de revenir cette année. J'étais passé l'année dernière pour commencer des relations avec vous. Et cette année, je suis content de revenir pour continuer à travailler avec vous et vous montrer vos produits qu'on vend en France dans les supermarchés. Alors aujourd'hui, ce qu'on peut vous dire, c'est que on vend les produits dans 2800 supermarchés dans toute la France. Et ce qu'on souhaite aussi vous dire, c'est qu'on apprécie toute la démarche qui a été faite autour de l'agriculture biologique. Pour nous, c'est important que vous puissiez travailler dans ces conditions biologiques pour préserver vos terres et puis pour pouvoir avoir des produits de qualité. Cette année, on va recommencer. On a passé commande à Lao Farmer Product de la même quantité de riz. แต่ว่าอันนี้ก็ย้อนว่าเด็กเขานะครับได้เฮ็ดนำกันอยู่3ปีวันนี้เฮาก็สิบ่เวลาอีกเพราะว่าต่อไปนั่นน่ะผู้อื่นก็สิว่าต่ออย่าว่าวันนั้นเขาบอกนี่มีแต่เขาบอกนี่เฮาซื้อประมาณ100ตัวปี80 บาทตัวนึงแ
แต่ปีหน้านี่อาจจะไปขอ200ตัวเนาะเพราะว่าสิสารในปีนี้สิเรื่องซื้อเสียมันไปนั่นมันขึ้นกับเปอร์เซ็นต์เราเองว่าอยากขายหลายบ่เพราะต้องซื้อต่อไปอยากขายน้อยเขาก็ซื้อน้อยเนาะในการซื้อขายนี่เป็นเครือตะมิตรในประเทศลาวสิว่าการค้าที่เป็นธรรมหมายความว่าบ่มีรักต่อสิ่งกันเนาะว่าราคาขายของต้นเท่าไรมันฮอดมันแต่มีผู้กวดกาบอกเนาะฉะนั้นนี่สิ่งเหล่านี้มันก็ล่ามไปว่าเสียงฟ้องบ่ได้เมื่อหน้าเสียออกฮอดบอกเสกว่าอย่าเปลี่ยนแปลงภาษีนี้ว่าเฮ็ดแบบเป็นธรรมนี่เป็นอะไรสัตว์เนาะบ่มีรักษาสิ่งเงินนี่บ่มีคิดเวลาจ่ายซื้อสินค้าก็ต้องจ่ายโลดแล้วก็ต้องมีให้ความเด็ดแก่บ้านเช่นอย่างเพื่อผู้โรงเรียนบ่หรือหยังสอนแปลงในอนาคตมันเป็นสิ่งที่ใหม่ในประเทศลาวนะครับมันเป็นตาหนาจริงกว่าเก่าอันนั้นก็แม่นบ่เป็นธรรมถ้าสามหมอลำเพิ่นว่าไผสิตายเมื่อบาทคันบ่เสียดายจะต้องจ่ายเฮียคะนั้นแต่ว่าไปได้เงินเป็นพออันนั้นแม่นความบ่เป็นธรรมบัดนี้การค้าที่เป็นธรรมนั้นหยังการค้าที่เป็นธรรมที่พวกเขากำลังเฮ็ดอยู่นี้เป็นธรรมหยังแลเป็นธรรมในระหว่างผู้ผลิตและผู้กินผู้ผลิตนี้ต้องผลิตวัตถุสิ่งของที่มีคุณภาพให้ผู้กินก็ต้องซื้อผลิตภัณฑ์สมราคาหลักการในระหว่างผู้กินกับผู้ซื้อพวกเขาเป็นพวกหัวตอนี้ปองใส่น้ำกันหมดคู่กันหมดคือเห็นบอกพวกข้าพเจ้ามีบางเถื่อพวกฝรั่งเข้ามาพวกข้าพเจ้าพาไปลงคุยกันอีกแล้วไม่งั้นอันยังยืดพวกเขาเป็นสิขาเป็นธรรมแล้วมันมีตัวนี้เลิกพวกเจ้าเบิ่งมีอันที่เกี่ยวกับเรื่องนี่อันนี้มีสิไปทบอยู่ไซอยู่ในโลกนี่เขาบอกว่าเขาอันนี้มันเขาการขาดเป็นธรรมทราบของเขาเป็นทราบเป็นธรรมเห็นอันนี้เลยเราโบแมนผู้ใดก็ได้เนี่ยเมื่อเมืองลาวมีแต่พวกเขาเนี่ยได้ผู้อื่นไปขายเท่าไรอยู่ไทยรับอันการค้าที่เป็นธรรมนี่มันก็มีดีหลายอันที่ให้ประชาชนอันหนึ่งเลยเขาเจ้าได้ขายมากไม้แล้วก็ได้ขายผลผลิตเขาเจ้าและก็อันที่สองแหละได้ช่วยเขาเจ้าให้เขาเจ้ามีเวียกเฮ็ดงานทำแม่นมีผลดีในการจัดกลุ่มคนให้เขามาเท่าร่วมกันอย่างบ่มีโอกาสให้ฟื้นตัวขึ้นมาเนาะจากผ่านการผลิตของพวกเขาแล้วก็มาหาพวกเขาที่ว่าในช่วยในการสื่อขายให้เขาเจ้ามีรายรับขึ้นเนาะถึงว่าจะบ่ได้ดีปานใดก็ถือว่าแก้ไขชีวิตของเขาเจ้าเนี่ยอันถ้าเราได้ขายข้าวผีพันมาให้เราฟันม้อยนี่ก็มีผลดีอยู่บนว่าทางบ้านยังมีอันเปอร์เซ็นต์ของบ้านมีทุนการค้าที่เป็นธรรมนี่เข้าใจในนี้ชาวเกษตรกรเฮานะนั่นได้ก็จะได้มาเพื่อว่าจะมาซื้อข้าวกระตุ้นไว้เพื่อขายให้บริษัทเฮาคืนอีกนะอยากได้กำไรอีกซั่นนะก็บ่ได้หลายต้นปานใดเด้แล้วเพิ่นมาซื้อเขาอีกนี่ล่ะผู้ที่เขาประชาชนเฮามันบ่เครื่องกันเนาะอนาคตนี่ก็เพื่อปกป้องไว้ให้ลูกนั่นแหละเพื่อคันเฮาปกป้องเพื่ออันปลอดสารเคมีแล้วถือว่า